Arendaja tahab Põltsamaa valda püstitada tuulikuid, kuid rahvaalgatus on sellele vastu. Nüüd ähvardab arendaja valda €1 000 000 kahjutasuga, kui vald tuuleparki püsti panna ei luba. Vinni vald on tänaseks sama murega juba kohtupinki jõudnud. Põltsamaal tuulikuparki planeeriv Utilitas saatis vallale kirja, et kui Põltsamaa vald peatab tuuleparkide planeeringu, nõuab Utilitas vallalt vähemalt 1,1 miljonit eurot kahjuhüvitist, sest rahvaalgatuse tõttu planeeringu peatamine oleks seaduse vastane. Kuid miks vähemalt 1,1 miljonit? Nimelt nii palju maksis Utilitas riigile tagatisraha, et osaleda tuuleenergia pakkumises ning Utilitasel on nüüd riigi ees kohustus alustada tuulepargis tootmist 2027. aastal. Tagatisele lisanduksid ka muud arendaja tehtud kulutused. Vald nõudmisele alluda ei kavatse ja nendib, et pole nende mure, mida üks firma riigile lubas. Sellel ähvardusel ei ole meie silmis tõde taga, et me ei saa vastutada kolmandate isikute ehk siis arendaja ja kellegi teise vahel sõlmitud lepingute või kokkulepete eest. Et need on meie jaoks täiesti välised asjad. Hetkel on eriplaneeringu avalikustamise etapp läbitud, aga see on alles pika protsessi esimesi samme. 15. mail hakatakse arutama rahva pöördumist, et tuulepark üldse ei tuleks ja eriplaneering lõpetataks. Praeguseks on Põltsamaal sõelale jäänud 5 tuuleparki, kuhu võiks kerkida 67 kuni 270 meetri kõrgust tuulikut. Kaugus elamutest peab olema vähemalt 1 kilomeeter. No mõistame inimeste muret, et tegemist ongi ju uue asjaga, uue olukorraga, mis meid ees võib oodata. Võib-olla on raske aru saada sellest eriplaneeringu protsessist, et ta on 2-etapiline, et tegelikkuses Põltsamaa planeering, isegi kui ma ütlen, et me oleme teistest ees, siis me oleme ikkagi väga alguses. Kuid tunded on Põltsamaal vägagi kirglikud. Siin sees on tekst, kus teid arendajaid pandi needuse alla. Kohtusse on aga juba jõudnud Vinni vald, kes keeldus algatamast tuulikute planeeringut. Volikogu liikmed leidsid, et meile on 150 300 meetri kõrgust tuulikud liiga palju, sest lisaks tuulikutele ju kaasnevad alajaamad, kõrgepingeliinid, et see muudaks meie väikse Vinni valla põhimõtteliselt tööstuspargiks. Valla esindajad pididki sel nädalal minema Tartu halduskohtusse, sest arendaja sõnul pole vallal õigust keelata planeeringut, sest ollakse ju alles uuringute tegemise etapis. Uuringute käigus hinnatakse kohalikud mõjud ja kaalutletakse pooltmõjud ja vastumõjud ja siis leitakse lahendus, et kas saab tuulikuparke rajada või mitte. Ja kui tuulikuparke saab vastavalt sellele uuringule rajada, mis siis saab? Siis me kindlasti kaalume ehitamise alustamist. Vallavolikogu juht ei usu, et nende keeldumine kohtus püsima jääb. Ega väga optimistlik ei ole, sest esiteks on riigi poliitika selline, Euroopa Liidu poliitika selline. Selles vallas on head tuuleolud ja tegelikult need alad paiknevad piisavalt kaugel eluhoonetest. Me räägime ikkagi planeerimist normide põhiselt. Arendajate sõnul on tihti avalikkuse vastuseis nii Vinnis kui ka mujal seetõttu, kuna vastased räägivad teoreetilisest tuulikute hulgast, aga arendajad uurivad suuri alasid. Samas tuulikuid reaalselt hakataks püstitama vähem, näiteks Vinni vallas umbes 10.